ngasi numida weram phongkiba tongan manipuri siphongsinga masum thokiba thawdo wathoksingdagi maroibi I pausing khonga saraga manipur top channel gi maikidigi miyamda thamjagi anbada kangla pawdigi lokosaraga kangla da INS Imphal gi curtain riser thoram pangthokre recognize tawraba tribal khudimaki library amamam saragani minister Lakliba January thagi mamangdi Hillsip Guest House sangaragani Manipur gi recognize tawraba tribal khudimaki library amamam athouba saragani haina se minister N Berena phongdokre wafam masing asi Manipur laingakna sinduna kangla da pangthokpa INS Imphal gi commission gi curtain riser thoram da mangna phongdokhibani haukiba English singani ga taraga mapan gi April kunda launch tawkiba Azagon Dog Sibidir saribi Indian Navy gi Visakhapatnam class still guided missile destroyer gi commission gi curtain riser kangla pangthokiba thoram le minister na makha taraduna India gi saurab defense system asida Indian Navy gi jahaz da Imphal gi maming thonbirak pa se ekhoi khudimona sakthok saba phawi Manipur piklabasu malem da mafam ama kanduna kanglup kayana nungsinana hingminaba lamdam amani Manipur gi asengba map adu yengbiyo aikhoi gi ipai pu singna loramba thaudang singbu aikhoi ne ikai khumna phamthui Sinda pangangang bagi mahuta thabak utpa mathautai BJP lenga klerak padagi Indian Navy gi jahaz Imphal haina mingtholiba si Manipur bi ikai khumna bot pani masi bai khoina tawbimal khangba utpham thui politics haiba si leba ki miyam gi tungi punsi kanabani lambi thong khara semba du nati ngasi aikhoi bu barat amadi malem gi lebak sin ikai khumna bi riba si aikhoi gi ipai pu singa du tawramba thaba du gi mahini Hausik Manipur tapna irang santi lakpa hori Barat ki apunba saktam sagat padai koi su asauba thaudang lok saidi Manipur State Archaeology Department of Art and Culture Department sinduna INS Imphal haiba thimda painting competition ama mahiroi kyan saruk yaduna pangthokiba thawram aduda minister sing MLA sing chief secretary security advisor civil amasum police ki makok thongba singna saruk yabaga loinana NCC gi cadet singsu saruk yakhiyari Atopa pawamana Parliament ki ningtham mifam da member kaya suspend tawbugi mayokta political party tarana protest tokre Haujik sathariba Parliament ki ningtham mifam masida Parliament ki member kaya suspend tawbugi mayokta tungan ba political party tara AAP AIFB AIPC CPI CPIM INC JDU and NCP RSP amadi SSUBT na punasinduna nationwide protest tawbagi manungsan ngasi Congress bona protest pangthokre thawramadura CLP gi lusing bahani gi minister oibobi CWC gi member gaikhangam MPCC gi president MLA K Megasandra han gi minister amasum MLA singamadi tungan ba political party tarasi gi lusing ba singsu saruk yakhi thawramadura saruk yaraduna CLP gi lusing ba oibobi nai Center da NDA gi Modi na lusingba sarkar amadi Manipur da na N Birena lusingba sarkar BJP gi lead government sina lisang sina satharak liba thawong singa sina aikhoi akiba malakle Bharat ki lairiba sangvidhan gi satna kanglon mayam asi laikhi gadra natragana lairaroidra haibasi makoina sathariba thawong singa sina khangmangamdre Parliament ki MP samaga nifu taruk Parliament session phamayaroi makhatana yawba yararoi haina suspend tawbasi Bharat ki Parliamentary democracy ki history da laiti makhoi gi wa ngang labadi tanthokani aikoina tawning bara tawgani haina tawriba sina praja gi mihuna sasan tawba democratic government sigi athar lakhi kedra Manipur sa hujik paliba N Berena lusing ba sarkar sina tawning bara tawri sarkar sigi mayok kari gu mamata criticize tawba yaroi kana amata hulaga ngang ba yaroi hek ngang bada press oirabasu phagani haibisi democracy gi marai baksi karom dano haina sumang na phongdoki Thawramaduru saruk yakhiba MPCC gi president K Megasandra na hai opposition gi MP kaya suspend tawkiba haibisi India gi democracy da amuba kalina taiduna lehoragani masibu yaningdaba phongdoktuna opposition political party tarana protest meeting asi pangthokpani hakhi Atopa pawaman asiba malairamle ngasayok pung mapalom tabada wangoi police station ki manungsana leiba isok water supply manaki turel mapanda nupa amagi asiba sang malairamle Leikhidraba miyoi du saugrapam Roman say nifuga matu apapa saugrapam ranjit kawi irom maizraw maning lekai degin haiba khangmangkre asibak sang adu ngasayok isok ta leiba khunja amana lu kai besatpada asibak sang adu lairamba thengna rakhibani thawdo sugi matang imung manung gi phangba pawgi matung ina di Leikhidraba Roman tha sugi taraga mangagi numidang athengba pung 13 rom tabada yumdagi thokhibadigi thiba khangdana lairakhibani hairi
mak matau karamna siramlibano haiba chapchana khangma ngamdri amaromdana lupa lakh kullomgi oigadaba yungang sing maira paibi singna fakhre tata truck amada haptuna puna ba honaramba lupa lakh kullomgi oigadaba yungang sing takhel mamang lekai gi maira paibi singna phare yungang sing asilamlai police station gi manung sanba takhel tera karong da leiba bobby sekon hairaga khangnaba sekon amadigi ngarang numidang pung ni palom tabada miyamna phabani pausina hairibadi yungang numidang truck ama imphal lomdagi laglaga sekon asida thaujilaga leikiba miyamna unakhi miyamna singnabadagi hairiba sekon asida sangduna gari singa duda yenglubada yungang bottle kya yoromba thenakibani miyamna pharaba yungang singa du maira paibi singa loinana ngasi takhel mamang sabalekaida JCB excavator sejinaduna lebak tawkhairaba matung yungang singa du thugaiduna mangalaba matung famjinkhibani hairi amaromdana kanagumba kharana nampuda soi launaba madi akia khang pirakpagi thong makhatana tawbiganu tombisana phumlau and the Zoijings Related Area Welfare Organization gi secretary Fizam tombisana naikre salaiga organization asiga dokhon tawduna leiriba lawfamasi kanagumba kharana thadoknaba pressure tawrakliba si tawbiganu wafamasi ngasi Manipur Press Cup ta paumi singa unabada magna phungdokhibani magna makha taraduna organization asiga leinariba lawfam ama dokhon tawnariba sida organization asigi secretary amadi president nampuda soi launaba honarakpa amadi akia khang pirakliba si makha tana mu hana tawbiganu aikhoigi humang mamal khara makhoida thamkhiba du makhoina handoktriba phawbadi lawfam asi thadokloi aikhoiga makhoiga yanaba puraktriba phawba khongpham handokhiroi loinana makhoiga aikhoiga yanadringai da lawfam asigi matangda leiba yonba amta tawbusu yaroi masida kanaguma matana khut thingjin birakano makhatana office bear singda nampu sasanda soi launa bo honaraglaba aki ekhang pirak patarabadi organization sin angamba thakta mayok yana bo honagani masigi matang ngarang salai women's group su phaminaduna yana bo purakre haina su magna phongdokhi makasa tharak poina kanglaipa ki mairanista ki topa maruiba paukrana Leithou village ta Leikhidraba athouba taraga humdoge Chatminakhiba ni haiba miyoi amasu AR na imung manungi miyoi singda khusinakre haukiba December Marida Tenopal district ki Leithou village ta kuki militant singna maiteina taragomdei faraga makut chalaba matungda miyathina hatpi khraba singa duga Chatminakhraga mafam khangdan leirakhiba naha ama ngasi kunngir taruk suba sector AR Palel gi makhada leiba ahum suba Assam Rifles na Tenopal police station da sinnarakpadagi amuk Tenopal police na Palel police station puraktuna imung manunggi miyoi singda khusinakra hadi ngasi yumgi miyoi singda khusinakhraba miyoi dugi maming Laishram Rajesh Kungatru Apokpa Laishram Nageshwar Kawi Hairok Part 2 Bazar Mamang Nagini Mak Leikhidraba na Taragum Duga Puna Chatminakhraga Lambi da Masa ngamlaktabadagi Thodok thokpham yaudringai mafam amada leihokibani masigi matungda December 3 da Leithou village maitei Taragum Duibu kuki militant singna pharba matung miyathina hatkiba thodo odugi pau mahak masamaksu taba phangki magna masa ngamdabadagi lehauramdaba aina tarabadi maksu asiba khayata taramgadabani na taragom doi hatkibagi pau taraba matungna mafam amadagi amada sattuna maki punsi hingnaba leirakpadagi ER kangbu thengnaduna imung manungda khusinakibani hadi panba yabadi kaksingdagi naha amasu khongsat adura yaukibadagi nanthokduna selakpadagi kamjongda leiba ER na rescue toraba matungda yumgi miyoi singda sinakibasu leikrabani pauksi esina asumna phongli Arambai Minglana Sijinaduna Tata Gari Ama Yauna Gari Anida Puduna Lakpa Yungang Maira Paibising Paraba Matung Tugaiduna Mangankre Hadak Manipur Langagna Manipur Liquor Prohibition Act 1991 Lauthoktuna Manipur Phone Yonba Yusungba Madi Pushilakpa Yanki Wasina Maramoraga Housing Manipur Yungangi Karbar Yama Satrakli Hiramasiga Mari Lena Arambai Ming Sijinaduna Tata Gari Ama Yauna Gari Anida Puduna Lakpa Yungang Amadi Beer sing Maira Paibisna Fagalaba Matungna Tugaiduna Mankre Hairiba Thaudo Singa Si Ayuk Impal East District ki Lamlai Kendragi Manungsanba Takhel Mamang Lekai Sabalampak Thokibani Thaudo Aduga Mari Lainana Takhel Mamang Lekai Sabalampak Maira Paibigi Secretary Waikom Itom Debina Phungdokibada Ngarang numidang pung tararam taba matamda Maira Paibisna Lekai gi Maira Sangda Leibaga Loinana Lekai Ngak Senbagi Thabak sa Tharingaida Tata Truck ama DI Tata Truck ama lakpoki matam madura Maira Paibisna khamduna kari no haina hangma matamda Activa amaga alto car amagada tongduna lakpa miyoi singna makhoi Arambai gi miyoi singni makhoi gi posai sing pubani haina Maira Paibi ima singi kwa sanabani haiduna lupa samaga kuntra piramki
Mangna makhatana fongdokibada Mairapai bisingnasu laikai aduda leiba Bobby Sekon asida hana Arambai gi miyoi sing leirambana maramoiraga Arambai gi miyoi sing oiraboi ningduna gari sing adu thadokibani mafam adudagi gari sing adu satkraba matung singzinda leiba Mairapai bisna gari sing adu thattuna hangma matamdana Noodle mimi purakpani haina khumbaga loinana Mairapai bisingda mimi packet khara piramlaga mafam adudagi haina singna nanthoktuna sakki haidi Makhatana singnaba leibidigi Mairapai bisingna mathang phone pau phaunabadagi sanjanbam Mairapai bisingna gari edu check tauge haipa matamda atai Mairapai bisingna su check tauroga thadoraglabani haina khumlamki haidi maduragi makhatana Mairapai bising pau phaunaraba matung gari singadu moirang kampuda leiba Mairapai bisingna pharaga check tauba matamda yungang mayam ama yorama thengnakibani masigi matungda yungang purakpa gari singadu ngarang numidang phajinduna thamluraba matung ngasi ayuk takhel mamang laikai sabal lampak lauthaduna check tawbauki loinana Indian made foreign liquor sing purakliba gari sing adu laikai adu leiba Bobby Sekon dagi thaudorakpani haiba khangmangki maram aduna Bobby gi Sekon ngasi dagi thingjelagana hena phongdokhi amaromdana Indo Myanmar border asibak sang sing phumlambo oigani haina singnaba mafam kya Myanmar army na thengnakhre Manipur Myanmar ngamkhai oiriba BP number 95 amadi 102 marak Myanmar gi sarukta asibak sang sing phumlambagi mafam sing adu thengnakhibani hairi haksang sing phumlambagi khudam phangliba mafam sing adu more dagi sangsing kiba KNA gi lanmi singa PDF amadi KNAB gi kangbu ga punna leiminaba mafam singni mamangna Myanmar army sing mafam adu dagi tanthokraba matung Myanmar gi lalaubu sing amadi more dagi sangsingki KNA gi kangbu na punna leirakhibani Numit kharanigi mamangdagi Myanmar gi lalaubu sing mafam adu thadokhtuna satkraba KNA gi lanmi sing mafam adu leiringaida Myanmar army na landarakibani hari Myanmar army na landarakhiba adu KNA gi lanmi khara asiya ana yaukhi loinana atopa lanmi khara na Manipur gi ngamkhaida sangsilamgani haibagi thajbale hari adumoinamak sapsaba paudi phangmangamdri amaromdana combined force na Susampur operation sathabada khulai kya marum fagat pangamkhre Manipur gi separate administration tanbagi khongjang sangsin khibaga loinana maitei singi mathakta nongmai amadi bom kapsinduna landabagi thabak leptana sathariba koki militant singi makon oiriba Susampur districta BSF amadi Assam Rifles ki combined force na Susampur operation sathaduna masing yamlaba khulai sing fagat pangamkhre Pausi isna phangba paugi matung ina dinga seyuk pung manga dagi pung taraga makai fauba mapan suba AR amadi chamaga maudraga mapan battalion CRPF ki combined force na Susampur gi Geljang gi akoiba mafam singda operation sa takhi hairiba operation aduda maru yawba magazine ga konaba 9mm pistol ama maru ani yawba magazine ga konaba .22 gi rifle ama 12 bore shotgun ani radio set ama country made long range motor bomb ama 38 anti-riot cartridge mari tear smoke cell ama sanadraba lupa sani satpigi note tara jungle boot zura ama fagat pangamki phagalaba polam singandu Susampur police station na khusina khari nakalamaramda kaksing police amadi BSF ki apunba kangbu nanga si ayuk pung taruk rom taba matamda YD Panjau Palumamadi ITI campus ki akoiba mafam sing operation sathaba matamna susakangnaba singna losinduna thamlamba 366 HE hand grenade local made pipe gun ani fagat pagangam khibaga loinana polam singadu kaksing police station na khusina khreadi amaromdana MLA Suraj Kumar na ethics committee mifam saruk yaba ngam khidabada nungaitaba phungdorakli Manipur manungdagi separate administration taliba kukizaugi MLA taragi mathakta action lokhanaba taksiladuna veteran politician Okram Zoina wakalakibagi matungina Manipur Legislative Assembly gi Privilege and Ethics Committee ngarang mifam kaupada saruk yaba ngamkhidaba adugidama committee gi members oiriba MLA Suraj Kumar Okram nungaitaba phungdorakli MLA na thadorakhiba sirolamada ma ki masagi anaba magi tangai fadana Delhi da layengbi leibana maramoiraga committee gi mifam yawbagi tanja phangkiti adubu mamangna pangthokiba mifam dadi adumak saruk yaduna lakhi matung tarakpada mifam kaurakpada mangjawnana pau pibiraglabadi soidana saruk yagani loinana MLA taragi isu asigi waroisan ama purana bohonabada speaker amasum ethics committee na laurakpa khongthangda mateng pangani haidi amaromdana ngarang numidang sakangdaba miyoi singna Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF ki legal cell office ki polam kya thugaiduna amangata thokalamba thawong asi kanana karigi damakta sangsilam libano habigi sapsaba khangmangamdri loinana thawong asibu ITLF ki maikedi yamna kana yaningdaba phongdokre atopa pawamadana Kosem da niyam gi wangbada post kun gateret ki appointment yenthoklamada lenga na tumina yengduna laithoklabra
AMMSO Council of Higher Secondary Education Manipur Kosem gi maraibak tamangam phibam amada lairi handak nauna laukiba posting asi lalon pot amagum mantiknarakpaga loinana Kosem na thabak toriba officer kharagi imung manung pangap hapsinduna family office onthokli haina All Manipur Muslim Students Organization AMMSO gi president ke Ayub Sana press thok pasirola manhaidi siol asin hai Kosem na English singa maga sama panga maudraga ni thuidigi hek horakpari gi English singa ni ga tara ka turuk phawagi matam oiriba sai kun ga mari rom sida office asida supnatagi staff marfu ga taruk kaklerami adobe English singa ni ga tara ka turuk ta chairman oina thau puramba Dr. Lamabab Mahendra Singa amadi matam dugi secretary oiramba Sabungbam Biren ani punkibadagi office asida khangogdana tholakpa ising isawgi matawgum staff masingda angakpa phangna hengalaki Geng khutpugi matawgum khutpu osina tialaba matamasida anawo thabak regular oina marfuga teret amasu contract miyoi menga hapsinki masida su pelaktra duna handak amuk niyam gi wangmad ista masing kunga teret amaga hapsilaktuna tialaba matamsida apunbi ista masing samaga taraga mapan hengaki sai kuntra gi Kosem gi puari da sai kunga mari da ista marfuga teret na salairamba ma di lemhauriba sahi taruk romdana anawu staff samaga taraga mapan hengkatuna punna samaga maudraga teret na salaidi office asi mapu pandraba yengbina ba leitraba deputation da laklibo officer sing tawning bada tawri habisi mayek laraba kudamni seola sin hai hauju oiriba Kosem gi staff ki strength asi samaga maudraga teret ni amadi sahi amada saurakna mahiroi lisung kuntraga manga rom gi exam pangthokli Sapmanaba exam conducting body ama oiriba Board of Secondary Education Manipur Bosem dadi staff strength asi humdra kaktani loinara sai amada saurakna mahiru lising ni puronggi exam pangthokli adobu khwaidigi ngaklibadi mahiru masing yamna exam pangthokpagi sang su Bosem na yamna heli Kosem na masing hantaribani aduga Bosem na staff masing humdra mukna exam pangthokpa ngamlaga karigidama Kosem na staff samaga humdra muk lainana konadre haiduna anauba post kunga teret amasu hapsilibasi karigino Kosem haibasi mairoi khaktadagi karaga toan ba phising amadi phaina salaiba autonomous body amani Kosem na staff masing hena laukshin badigi makhoigi tolopi bangamba mairoi singi phi amadi fine hena lawbudigi lairaba mairoi kyadi class 12 examination gi form fill up tawbangamdaduna exam thadaba kyasu yauri Odakliba pipa masida Kosem gi handaki post kunga tret lawbagi mawongsi niyam sumdaba thawongni haidi aduga hausi koina di myam paw sumatang selu sinjarage masum myam puna no update ngaminasi